¿Cuánto sabes de animales? Averígualo con este quiz. Adivina la respuesta correcta en 3 segundos. ¿Listos? Comenzamos. ¿Qué animal puede girar su cabeza 270 grados? A. Búho. B. Perico. C. Gato. A. El búho. Sus ojos no se mueven. Gira todo el cuello. ¿Qué animal salta y usa su cola como quinto pie para equilibrarse? A. Rana. B. Canguro. C. Cabra. B. Canguro. Y no pueden caminar hacia atrás. ¿Qué animal no puede volar, pero es un nadador experto? A. Águila. B. Pato. C. Pingüino. C. Pingüino. Pueden bucear hasta 500 metros de profundidad. ¿Qué animal tiene la lengua tan larga que puede limpiarse los oídos? A. Perro. B. Jirafa. C. Hormiga. B. Jirafa. Su lengua mide hasta 50 centímetros y es azul. ¿Qué animal cambia de color para comunicarse? A. Pulpo. B. Camaleón. C. Mariposa. B. Camaleón. No solo es para camuflarse, también para expresar emociones. Suscríbete al canal y diviértete más.